mayam hauzik tabiribasi Manipuri Wari Tunggol ki channel ni aseng bathokiba akiba wari amasung asi mayam gi mafamda ngaihak pothabada mateng oina ba haiduna pujarakli channel macha sibu subscribe amadi like tawiduna mayam namapong phan biramu hauzik wari asi haujarage soikilan ki bapum namak mayam nangak piu aina ngasi lijagadoriba wari si kharadi kuiraba matam gini aina ga yum balaktringay matam gini aiko imungsi aina hek khanglakpadagi adum wana hori ichilinaw su yambaga amadi ima papung animaksu sinmi oibaga khara nangna adum hori maramasina aiko ichilinaw di ima papung na kaya yengsandaba machasing haibado oirami nungsidabagi di natte laita laira tanbadani aiko ichil inaw si taret ni nupi ahom nupa mari kwai gi ahal si aiko iche sini madi ima babung gi mahut sinna aiko bu hosik phauba senabiri mayum subandare manaw mayam si sen sem na hot na bada mayam da ngasidi matam du da aina ipam da leirakpada angang oiringai da leisabi pungkak pharakpa matam si phauda thengnarakhiba akiba thodok singdu gi wari lijage aiko inkol si khara susu I impal dega khara haithaba mabam oire misu kaya tanade aduna aiko gi yumsi yumdom pok oina leibani ahan bedadi imana habibada yamna kirami hai nauna yum palakpada pabungidi mama mapa machil manaw amata leiramde haibi imana yum palakpada aduna yumdom pok oina adum leirakpanina aki akhang yamna nanglami hai maramasimak na suni aiko ichil inaw yamlibase aduga aiko ipu hek pokpadagi ichik chik na leiramba yum inkoldu adumak mapunsi hapadawna tawrakki haibi inkol chawbagi haunabi thainagi matamna ka oire aiko gisu wa hauri upami makhal suna marang kaina hawi pukri khongba lupan marang kaina lei masigi su mathakta aiko yumgi mamanglom sima labuki labuk ngaktani paksanna lopu singdudi aiko adwai gimi amatan natte hainai matamdudadi imphal dagi ngakta oirami lopu singdo haujikpudi khangjadre ahanbada mayamda aiko imana yum nauna palakpa matamda thengnakhiba akiba thodok kharagi maramda lijage wari singsi macha singda libiramani iman hingningai matamda aiko leikai haigadra aduda matamduda migi sorga nongmada thatpa ngami haiba yamna haiba amaiba ama leirami haibirami amaiba asi mana tawriba thabaksi anambana phattaba thabakni aduga migi sorsu jingtok singjin sanaraga paisa lokthokpa adu natrabasu hekta mana anauba mahayama tawbada madugi changyeng tawbo oina midugi imungda lai thajan mana chingbasi adum tawi hai Masi laikai mayam na khanglabasu amaiba adu kibadagi karimata di haiba ngamnade hai asumna imana haibirambagi matung inna amaiba asina hehek lai sanaba amadi magi changyeng pangthokpa lakliba mafam si aiko inkol manaktani leiriba labuk singdudani anamba mana tawribasi pabung nasu inkol subada phaniyam thengnari hai tubu mi usitabadawna adum mi na ukhre haibagi masada hangoiba amata leitana adumak magi tawfum thokpa laisane hai yamna anam kanba ahalni haina tambirami nongmu numid amani imasi mapanda masam hatuna leibani kalen thagi maisado yum manungduda omchakna duna khangba wabagi sumangda phamduna hangchit langduna leibani imasi nungthil numit yungba matam naga oibaga nungsa su yak launa saba tanjaduni matam sida aikoi gi imasi nawpuri bani aduna su hena wari bani asumna imana mapanda masam thadoktuna hangchit langlingi matam sida yamna yakna angang kapagi khonjel ama tar I hang aduga imasu kaide angang none haiduna koyeng yenglami adugadi adum khara kaplam naga lepkhre imasu asumna kaim tawraktabududa amuk ngaihak ukhok tenduda ngatharaga uibazani matam sida amuk kasukan na kamlakpani
Imasi handakti mihun sudana mamit singlai khangboy lakboy aduga fe chatuna chai ama pairaga kaidagi angang no kapribase haiduna yengi hani matamsida laptakna ngasai aina haizikhiba amaiba kabirastu labuk tamna lakpasi uraki hai aduga magi matungdana angang macha mayam inarakpa am urai madugi fibam do ubada imasi masada tu chungki hai adubu karigino kaidagino mana angang mayam mampuduna laklisibo haina khalli masi afaba medi nattabanina nghaktang duda angang mayam sida kari fataba thabak pu tawbidoino haina khalaklami aduna imana haifet inkhol matondu tamna chatuna kana gi machano haiduna yengnaba hotnarami hai adubu khallubana ama oirambana ama haibaduni imana chumna khalluriduga mana uriba angang singdudi mamai duda mamit amakhak panbawo aduga makhut ani longbawo mamai mamit amata mathong chana pandabawo mamai sitnan bawo hekta sabdra ama kaina leirambani nungthel numit chap yongba ingan ngan bodo tawriba mayamdo iseng sengna urabanina kibada loirami hai aduga adumna kiba punsida thainadri haina ikhoida tambi makhatana madu ubada kanna ima haidana laukthokirami madamsida amaiba kabirasi imana leiriba adomda yenglaklami aduga ibe mathambal kibrane kiganu haiduna thamoi pandaba mi amagumna nokthoraki hai aduga mana puduna lakliba angang fattaba mayam maraktodagi yengbada yamna hainadraba mamai sitnanba angang aduda amaiba kabirasna ija amukta yengbirucho ara tawrise haina imada mako thinduna angang fattabadu magi manak tamna thazilaki imasi masi ubada mihun sudana yum tamna kannang ngamjabi thadare chensilaki aduga thongnau jeje ron sunduna mayai kaduda tasalaga famduna leirami matamsida mapandagi hekta thongse gam launa namkhairakpani aduga adum faneyam koina sumna tawramba jani imungda budi changakpa ngamlamde laining thau laimarembi anina konbiduna leibanina maram asinani mina imungi laisi maruni lairam tilam khangna phajana leigadabani imung koliba laisi mirai bayate sibada phauba laining thogi ayaba yaudragadi kaidaunungda thawaidu pubu yaroi kaina hainaribase asumna thongdu namba yaba namlamlabagi tungda makhatana karimata tawrakhidre hai adubu imadi kibasu anhalamde ngasaidagi thukatkhiba pakhatkiba mayamduga hojik amuk thong namlakpasidadi imasi adumak wanthakraba jatni ngaihak leiragadi pabungna thabak halakpada kauba sukta taraktabadagi thongsu manungdagi lonsala leikhibaduda mamang thongjaududi namma ngamdabadagi maning thongdu namkhairaga changakpada imasi tinbong karaga wanthaduna leirambani hai asumna numit asida adum imana naupuram angang dusu thawai thaki aduga sina adum pokhi amaiba kabirasi asuki matek phattaba amaiba ama oirami imada mana tawribadusu thawoina lai thajange yauna thajanbani haiduna akhangba laikai gi mina haibirai imada natana asigi thaudokse atei khungi miyoi singdasu thengnaba yawba jani imada thokliba asigumna maunaha amadasu thokibani adubu maunaha adudi magi cheng leitabana karino adum angang unabaduda leikidre hanadagi mana leikidrebasi amayu kabirasnani haina kharadi ngangnei adubu karidi tawruni makha tarakpa oina asumna laitin fattaba sanaba sida makhoi gisu chaktafam haigadra kaidongpham haigadra amadi pidaba yade haibani aduga amaiba asigisu lai fattaba mayamsi aikhoi inkolgi chingkhai romda khara chatlaga hauba heibi pambi adu oirami aina aikhoi gi inkhol haijabagi wani tasengna makidi aikhoi inkhol natte adum thangnabadu da haibani aikhoi u pambi asida amaiba kabiraj ki lai fattaba singsi kaidoni haibasi karisu hana khangma natte
mayamsu kaisu thazaroi maramdi mafamsidadi nongmata tamnaba mathi fongba karisu taude manakta labuk leirabanina aikhoi ichilinau sing adum mafam adwaida tharoi khunmana chingba tauribani adubu nongmata samin phangman natte hainabasu lei karigomba amaibi amagi makhoina sanariba lai aduki kaidong famdu atopa amaiba natraga amaibi amana khangkiba thoklabati yamna laina pumnamak makhoigi mathakta onjan hanba yai haiduna aduna oibatai amaiba kabirasna mana sanariba lai singdogi kaidong famsi mina khangdanaba hotnaribase lai gi pot thadok thasan karimata khanghanban natte adubu konadi loina thoklakhi aina mamangdasu haijakre aikhoi ichilinau si taretni haina aisina taruk subini aigi ikhada ipanupa ama leiribani chahi su kaisu yamna khetnaba amata natte machil manau yambagi haunabi chahi ama ani tani khetnariba asumna matam sida aikhoi iche khwai ahal si ma si imphal da lairik tamba chatningi haiduna kanna pabungda marei tawrami pabungna paisaga leitabaduda yaroi haidana haibadagi ma si mathwai khara nungai tabi leirami masigi su mathakta aikhoi khun thangnabada ichena yamna nungsijaba nupa ama leibani adusu matamduda nupi chelakle haiba pawdo tabadagi ma si amukka hena awabani oiribase aduna adum ayamba matamda nungsuk nungjanaraga leirami walanga karimata ngangdabi aikhoi magi matawduda yengba nungaitraduna kari tawragadi fani haidana sum khalakpada iche hansi masagi singju yamna pamjabani aduna numitudi aigi ipwa sana matumga aigana singju subige haiduna khanarami atai ibung singdi asumba thabakta kaya yawbiyu yaramde moidi makhoi ki thokpa mamanaba singa ayuk hek nunganbadagi numita ba fawba mapanda sanaduna leiba ngaktani aduna makhoi di yumda kaya leite asumna aikhoi ichilina ahum iche yai matonga aiga ipanupa sana matunga aikhoi ahumna tawduna nungthilduda singjugi mayando koi thiduna semlami aduga aikhoi di khangdabanina singjugi mayan thibaduda adum amaiba kabiraski lai fataba singi chaktafum oiriba heibi pambi adudagi heibi mana kharasu hektuna singjuda haplami asumna aikhoi di harau chaminarami ibung singdi yaude aikhoi mari khakne charibadu iche handi mathwai nungai tabane kaine madi yamna chakhidre aikhoina singju adu chakrabatongda ahanbada maning mayada makhol kaya ama taba horaki ahanbada mi chatbagi makhol hana tari adugi tongda tapna mitsida maseng marang oina kaino panguda uba horaki thaudau asi ichilinau aikhoi mari maktani uribase adubu angang oirubana karisu hena khanjilamde adumak aikhoi mari suloina tabaduda kaisu thoidokpa oirumoi khanduna leithokpani numidangi matam yauraba kandana henjelaklami aisi puksisu ngasagi moroktuna khara su nungai tabana puk nungai trabane sadana angang oibaga isingda pakthakta thakselami aduga mapan pangthokta thoklami matamdudadi imungsu pudona nganhanbani aikhoi yumda sumnagi laten macha amaga podon mariga lei aduna imungda imaga iche hangana chak thongbagi loina sizna khrabani asumna aina hangat handa mapan thokpa sida aikhoi yana khagi yengon ga tainaba phaklang asida karigomba ama asum nappaga leibadawna tawrami karinodi khangde mamga mambane thomoi amata yawpasu nattabanina sengna uramde napliba potsaktu musuk muba achauba amakumna tawrami aisi amurak anirak mapanda thokpaduda thengnabaduda kari su khalamdabani adubu sum marirak mangarak mapan tholak kudingi adumna amuba adum leirambaduda kainoni haina khalakki aduga aikhoi ibung khwai ahansi aina sida kainoma leire amukta yengsila o haidana kautoklami aina ibung ahalbu kauriba sigi maramdi maadi tin kangsi ubayadabani pharaga pangsida sagaibani kisu kidabani aduna aina paklangda napiba potsaktu tin achauba amani haina khanbadagi mabu yengnaba haiduna kauribani
Asumna ibung ahal si thoglai aduga kadaino nangna lei hairisibo kai potno haina masu musiba pudondu thangzanduna koyeng yeng bahawraklami. Matam sida yengon manungduda kanagumba ama kiki noktuna leibagi muwong ama tawrai. Aisi kitang kiba ama faurami. Aina tacho tabra yengon manungda mi ama leirise haina kai. Masida madi tadena kaida lei haino yen huran baga lakli zala haina yengon manungduda changki. Aduga kachin koya thumna chatuna loina yengki. Aidi kirakpadagi mapanda asumak laihawi. Asumna ibung ahal sina manungda yenglingay matam sida aigi mitta karigumba hainadaba sakpam ama uraki. Aikoigi yengon manung aduda tachogi maningda nupara khangdaba migi saban manba amuba ama leptuna leiribado uraki. Jumna sum lepambadagi potsak adu aikoigi ibungi masasida napsanbagum konbagum tauraga sum wangkhalakpadawna su tauribado uraki. Aisi matawaduda angangnaga oibaga kanna kaptuna mapansu adudaida adumak thokjalami. Tacho nangi tungda kanano malepi haina phawba haigi haibasi chinsida wahai ama phawba thola uyaramde. Aina kanna kaplakpasida tachosi manungdagi thoklaki. Kaidawrage nautombi. Nang kaidawrage amuk kaplaklisina haiduna. Aikhoina mapansida asuna tawringai sida icheyai mana kanna lawbagi makhol taraki. Aikhoisu thinthaba tawdana manungda changi. Adugadi chaksangduda icheyai masi makhong makhut sangna loina tingthoklaga masagi masamdo foida chaduna machinda kaino choiron paron paglonda londuna leiramlibado uraki. Masagi masamdo su matontana foida chai aduga amuk toiba imung sigi leiriba mi khudingmakta khudom singduna thenduna kaino panghaida hairi. Mafiga dosu amata thongde matausida pabungna fi ama puraktuna kupsangi hek tawbaga pabungi khuttuda icheyai mana mayana kanna chi. Pabungi khuttagi yafam tana kudaktuda I chentharaki. Pabungna thorabigi macha sidi karino nangna tawrisi ha nang asi ahing mapalda tumgi haibra ngausinari si karigino nangna haina chairami. Masida imana amukta ngaibi khoba moi pabung nacha se angau laina laidana nongmata sumaina tawi haibasu natte mana tawrisi aisu wakhal mangi haina hairami. Masida icheyai masina aikhoi tajauki manakta changsinduna nangi nanganduda naptuna leire nang hayingdagidi ngauduna jatpa hauradawni hairaga matonta kanna nokhalai. Aidi ichena hairibasida ngasai yengonda tajaugi tungda lepkhriba mi saban manbado ningsingai. Ai tajauda yengkhatpasu ngamda kablaksi thak niktuna leirami. Asumna aikhoi pabungsi ichena ngangoidaba wa mayam ama nganglakpasida sauningle haibasi khanglami. Imagi maithongdasu pakhatpagi mami ama tarami. Imana icheda ibema kaino nangna ngangidubo kaidawrage mi tawhoidene nakhoi tajauda adumaina haiba haunade haidura themjeli. Adubu iche yai masidi lepalaitana adumak joiron paron pangangda ngangi. Matausida pabungsi famduna paya ilambadagi iche yai masi masasaganda paiduna chingthokraga mapanda futhava haurami. Numidang sida pathong khangdaba wa mayam nganginglabadi nganghoro nang sida ngasidi mapan sida tumba tabani haina chaiduna manung changlai. Aduga thongdo manungdagi thingjalami. Aikhoi su matausida yamna nungairamde imana pabungda amuk onsanduna chairami. Angang sida nangna phorisi karigino maram ichajadana nongmata sumaina tawba ichara soidana lai oknaba yaurungani. Hairamduna mapanda chenthoki. Masini thainagi ahal laman singna angang warakpa matamda tawriba chatnabise loinamak asumna tawi haibadi natte adubu anamba tawnai aduna suni mama mapasi macha singna ki hangoina chatnaribase. Asumna imasi mapanda thoki aisu imagi matungda thoke tawrami adubu pabungna changdribra tumuro chatluna sanasagi phamungda haina chairakpadagi mapan thokpa ngamkhide. Adubu aidi hanadagisu lamsikara henlakpa kigandaba oibana tumina mapanda imagi manakta changlami.
Matamsida imana ijeyai mabu pamkhatpiduna leirami. Ijeyai masidi wakhal taadana lektaduna leiramlaba mali. Imana ngamboi ngamdaboi thangjelaki. Aduga pabungbu kautoklami. Pabungsu ijegi mataudu ubada pakhatladuna ising thaduna laknarami. Imana nupa nang na angangsida phubada henjan kitawrine. Nangsi antokpanida haina jairami. Pabung nasu ishorna sakhi nupi ay angangse sirasanu soosanu haidana phukhiba natte aisu ijanu siba khangine haina makoi angni ngangnari asumna imungse yaya langnari ngai jaraksida amuk iche ansi lai tonglakpani magi phamangduda amuk toiba masasi nikhalaki maga ipa nupa atombaduka tuminabani angangdosu magi matawduda kiduna imabu kauduna chendorakpani Numidang aduda tawriba mayam sidadi pabung ka imagasi makokta makot hapa haibado oirami. Yumdom poko oire yumthaknaba ama leidana awa ana yengnani sunate macha mayam sika ima pabung animag matha sare awab amadi oire haibasi ekhoisu piklabasu mayik sengna urami. Asumna fana thengla fauba ekhoi imungsi angang mukap iche han muksena aduga wantaduna leiriba iche yai ma mulakna ahingi matamdo adumok oirami aduga iche yai gi matawgumna lai tonglamba iche hansi adum masa matonda isi sikoi tomthakirami imana ibema imagi bema nangbu kaitawragemi haina masa nomduna hek hangluragana ima ai tomningi amokta tomge haiduna tomkirami Aduga ahing karalan thorpa matamdudadi nasaidagi langamba aikhoigi imungse nena tana leirami mayamsu khangbiramgani thainigi matamda numidang sida chathok chasan tawbasida kayamuk khudong theningai oi haibase lin kang amadi lamsing sisu anamba songna banina akhangba ama kaurugadaba dusu upai leitabani masigi sumathakta aikhoi khondudadi Matamduda leiriba laitingi maramda khara khanghaiba amaibasi kabiras khaktani atai nauna amailon sanda amai silon tamkhalakpa naha amani leirambadusu mana loina punsi pikhamna hankhre aduna mana tara khunsida leite nonga lakpadaidi pabungka ta chawgana chattuna atopa khundagi laitingi maramda khara khanghaibi amaibi ema puduna lakhi Amai biduna aikoi yumda hek lakpadasu imai pema aidina khoi khunsidane khongbu suktang thangjaningdrabani adubune noina haimanbasida laklabani ha ai yorakle ai lakle haibasi ngasaina magi makok yaudaba lai singduna ne tamlamlagani horendi aigi itung inarakba soiraroi haina matonda ngangjarami masida ima amaibi imana haibiribasibu amaiba kabiraski maramda oirabro Imabu maga khangnabro hain hanglami masid amaibi aduna khangnai mabu phatkidraba amaibani mana nakhoi inkose sasan loibadawna ne loirini nakhoi chenmamga leiroi ma hek sidri phaudi kharadi warani haina hairi aduga aikhoi inkhola koibududa koying yengi ibungo nakhoi inkose waraswana sambaldi khajalu loina laaga sanaduna leire nakhoi kisida Leire nakoi gi charu habung pai basitane asida ama leire aduga khongbal iramse asida su makok yaudaba sathikhraba ama su leire ada horiba heibi pambi asida nane makoi yame leiri se makal sure nakoi gi amaiba kabiras haido aduna sanaba lai singdo mafam sida thambani hanadagi mathai thainadagini aikhoina khanglakpadagini airi amaibi asina asumna hairakpasida imasi ngarangsi angang khaisina singju charini na asigi khibi manase heklaga charubane haina hairi masida amaibi duna o adunani kaidagi moidi makonsidagi heklurabanina natungda loina inarakko taba ha isusa nakoi matung manaw mafamsida changba yade ko asigi mafamsidi amama theng haiba leite ngalasu changba yade ado kaishu tawroida abokna loina tan thokpiramage haiduna aikhoi ichilinaw singju chaba yauruba marisi amaibi aduna isingda sonduna kari no khara pithaklami aduga khayom su lakthokpirami amaibi adu pabungda yam kanna chatlamdaida
Ibungo, nachasu fana yamli, pikpasu yauri, adunane ingkol se sambal khazilu, aduga imanongonda laiwa ama hairamge, asise nakuta kamduna solu, aduga nangi ingkol mai kay mari makta kamthokadabani ko. Nakoi ingkol se mahimaya yamna kalli, apaba ingkol ni, aduna kabiras to su mapam sida adumak lai sana kigani haibasi aigi thazabani. Aduna mangonda di karimata ayat papiruwa yaroi. Nakoi na Jackson na laigadabani, ma sidri phawbadi upay lairoi haina haibirami. Asumna amaibi aduna loina aikoi ki phanaba sinbirami. Aduga aikhoisu makhatana ingkholda hanagi matawgumna chen chongduna sanarambadusu sanadri. Aduga amaiba kabiras tusu koina adum punsiki aikhoisu isagi ingkholse samban thingduna jet leizabadagi karisu tawkidabani. Aduga amaibi aduna haibirambado induna pabungna nungti numit kudingi laiwa sonduna kamthoklami ingkolgi maikai mari makta. Aduga pabungi tung induna tachawna amuk tawki. Masigi thabakse aduna ngasi fawbada pabung amadi tachawna kan hotnabadagi aikhoigi punsida aki akhang thengnakide makhatana. Matang asida ngasigi wari asi roshanjare mathang wari amamuk puduna lakjage.